pakorhon ni bojol. Asadung mulak bojol itu hutana, mulak bema halak nama pogusi sian pertabunianna pada poton hutana hian. Jadi ala nau masukbu suri akka bagas nasida, pungu-pungu mahalak pauli bale nagajang bait inganan nasida. Jadi adorang di bale nagajangi nasida, songgok mamusetu nasida hapok suona bernit situtu, ay masa maarun, dapiga halak na sohona aruni, ay Roma akka rongit tu bale inganan nasidai, tole muse akka urap na busuk inoron di bake ni jolma, dok pinahan akka na busuk morabolongan di hutai. Asa tu doson ranggang nama daging di jolma ujui idaon, nunga lamun-lamun huhut, tibain na bura roi na sida sian harangan. Jadi mase torok ma halak mate binai ni aruri, adulta itu morop na mate binai ni saiti, sian binai ni bojol na so moruhumi. Ira na sotuk do ujui gogo ni jolma na hipas, mananum akka na mate. Jadi inganan nasida nama di pausa-usat nasida, ala sotar tahun nasida be manganggo uap ni akka bake na moragiani. Gadado be berditna di tahun halak ujui, binai ni naso adong si panganon, ay nunga suda imena sida ditutungi halak bojol, asa moksikok akka jolmai di rohana. Jadi masa matutu ujui haliok potir, ay mangula dang adong gogo nasida, akup ni dang boi mangula ala ni na moksaiti nasida. Adong din na berita na so mangula halak ujui 2 di 3 tahun. Duri tung sura adong halak na mangula sada-sada boni ma dang adong saburonon na tunani ulanai. Akup ni tung sura adong boni sauti digala sian na asing, sudah doi di papangani pidong dohot mosi di haumai, aitu hauma na malau akka mosi, alas suadong panganon na di akka hutai, di baini kodang appapaga si hopuk do si morianihan nama di pangan halak ujui, ia adong nama nganidaan sautik ikon sian na daun namai digalas. Adong ma ujui sadai na ina, tolu do anak konna, jadi mangiro si panganon ma dakta na kitu inana, ba tang adong leonon na kay mangandung-adung ma inanay songonon. Potar songonita mawali amang rodang songon pultuk. Torangari somadilat, potangari somacuput. Ipe tau damang ma nasomangani, ay si saliot pe suwada di bagasan hutaon, au adong nian damang wa dilakon hugis sing pangkarar, asal mamangan damang na tua-tuai hu disup osang-osang ni anak nai. Ay say garong nama ni memeon halak tu yanakon na, ala soadong iddahan. Sahali Roma tolu halak siapok dalanan tu bagas ni bogu-bogu na mabalu, ada dang di boto halak na tului be mara lau tu bagas ala ni malena, ay dang adong situ hawan nasida si panganon. Jadi di pahipang bogu-bogui ma amak hudulan nasida, hirim ma rohani na tului adong panganon nasida. Hape say tangis ma ditiki anak ni bogu-bogui, kebe dihudo-hudon ma isongonon ma didok. Saniang naga-naga, saniang gugu-gugu, malu ma ate-ate, labok ma pusu-pusu, iya ba. Ma dek-dek ma latium, ma dedek tutoro bara. Apalah huboto tius, lihonok kudo suada. Aik mok julak-julak amang, aik mok julak-julak batu. Julak-julak na iya amang, so hatau adau, asal hudul hamui. Hudul dito ngajabu, si panganon suwadong, lionon di tangan nasu, tung sahalak tamueku, upabali tudong aku, ia mana so sudah idu, manetek sian mataku,
ay nungai panongos ni debata soadong panailiakku. Dong dibege si tolu halaki edde ni boru-borui, las marohan nasida, atik peso mangan nasida. Jadi, lau nasida tu bagas na asing mangalului sorangan. Tongon ma, dong mijog nasida siyan bagasi, pajupang ma nasida, dos ada halak na ros yang pogalasan membuat eme. Jadi tu bagas di bawai ma nasida lau, di pabuam ma tu nasida na masaudeng, na di bagas ni boru-boru na babalui, jadi dok bawai ma tu nasida. Tuani mahamu go tu bagas taon, dungi dan pola sadia leleng, di lopa ma di natolui sabalo. Dung masak si panganoni mangan ma nasida, abe alama mito sudah si panganoni sian panganan ni nasahalak, gabe di tik-tik ma pinggani huhut di bailing dopak mai jala di dogma, nauli maon, goga ni pinggan mu naon aleinang, siat dia maun ulaning di tuhog hamu, dungi, Roma alus ni boru-borui, nauli matutu ale amang pinggani, gap dohot hudonon, aidang dung mosok idahat dison, uhud di pailing dopak bawai, asa di ida nasomok soduk bahir nasida. Mekel mata mue nai ubegi alus ni boru-borui, nunga hira nabutong nasida di hilala, laos masih padohan mamuse nasida songonon. On mahape poropuan, sidada sude boru-boru poropuan, holan akan apatas morohado, songona ni dok ni Raja Salomo, ina-ina na morhuaso do tupal ni harajaanna, poda bidu 12 ayat 4. Rohani donga saripe naipe, nunga masailas ubege hata nina niolinai, laos morhuasi maibana tutamue nai, huhut habol rohana na morgalas emei. Dibaen lo jana ninama, unang manarita hamu dalai, alamale hamu sia jabuon, ay tukisa laon lilit namaon hamion, lilit tu pagaran. Padua tipus-tipusan, patolu tanggal-tanggalan, tuki iba lau muli, tangis lau mogdalan. Lobi songon natalu mogjuji, moloso adong jamaon ni tangan, ni dapot dongan magodang. Hudul di baba ni hagbangan, ia so pinakulingan, mata dahu iba anak ni penghurangan, ia pinakulingan. Naeng mabutong leonon mangan, muda disi marohaki, mokpungudot utang pinangan, ay danga dong manuku sada. Say hupa pahat-pahan, dang tagbay nawi paganggang halak mangan. Ay manogot nai, ido husubao tu pogutangan. Dungi di begetamu nai hasit ni pokti naonan nai, posama roha nasida begesa, dilion nasida mahepeng balajo nasidai agas 10 uang, asadong palaon ni sorangan nai tu si panganon. Torop taye akan namates somangan ujui, las ala ni haleoni, godang mahalak manako do mamurus garong manang eme di donganna. Jadi torop mahalak na mogudang dohot na tagdobo, pola laos tagadis muse tunadao, ima songon na masa muse ditiki ni habotaron. Asadung salpu sait agun dohot haleoni,
mamuka gumanggang mapakilala ni halak ay nunga mamuka adong sigo tilon sa sautik. Halak pe nunga humipas lao tunadao mangomo. Jadi dung sumonang rohani halak tipuka be mapaulion bagas na bain inganan na. Jadi masay takhilas marohani halak ujui. Pinositadingan ni hapoksuon naso magsamari Hape dungadong hira-hira 4 tahun dumulak bojoli Roma muse halak akola ima isini madailing siripuan dohot sipiro pabojo-bojo libana tu halak tobaun ima di tahun sadawalu 27. Alai dong morugama silom nasida borak manasida tu luat tobaun masih hepeng dohot mangajaron ugamai nian. Ditiru nasida mapabai ni bojol na porjoloi marabit na gajang jalan na botar manasida ubain di kuari halak batak porangi habotaron. Alai dunga ditikini habotaroni dang belau halak moktabuni tu harangan. Ai olo manasida ujui mangalion hebeng na manang pinaan bayan habatuan manang jubbabahal akup ni olo manasida manogion halak silomi do tu akal luat naso binulus ni bojoli na jolo asa dohot siani buaton nasida songo tupohan rupani ai laddo sian nasida mate dibunuh halak pohan ujui. Jadi sudah maatong na niomo-omo ni halak ujui jadi dihorus ma do aka pahanan aitung masai mabiak do halak ujui ubege hata ni halak silomi na madok hobet na itom madok tali jalabuan halak nabigongi. Nongga sun aka pinahan sudah dohot hepeng ni halak dipabuat halak silomi. Dibaini jolmai sadiri ma dipikiri buatona asa jolmai buanona gape hatobanna. Saut doatong songoni dibain nasida alai songonot ma dibain akalna lau ma buat jolmai. Dipiliti nasida do deba halak na sumangap jalan na tumogopok tubuna gabe raja as akai si patuduon halak si hobeton jala si buano tu akola. Jadi dipabakit marupani digultom nakali alom dipakpahan nakali sati disaumin nakali budul dihariajan nakali borain disigotom nakali patuan dilumbadolok en bosar dipahai nakali bosar nakali bonar dohot nakali tunggang torot tahe dibain nasida raja na mogwar nakali masih patuduo jol masih buaton ni bojoli dibaini molo dipangido nasida jol masih buaton dipatuduon raja ima halak nau pogos jala nau mek di portubu jala pitong di hobeti di tali mai jala dibuat tu akola gabe hatobana manang di gadis tu halak na asing. Tung masai laddo halak na ta gadis tu akola manang gabe hatobat disi ditiki ni habotaroni. Asa mabiak si tutudo halak ujui mida raja na mogwang nakali ubiak ay ujui mida raja na siyan nuaing ala mabiak na sida pasato ni raja gabe si hobeton alai atik pe dipasangap halak ujui rajana say togopdo na tagadis tu akora ay say digogo halak sidomido mangido jolmai asa adong pangulana manang gadisona asa dungadong manang sadia leleng masa songoni muli mamuse halak akolai tuluatna jadi dung leleng
mamuka sumonang mamuse pakilala ni halak. Dungi, dong sapu tiki ni hapotakon na jogbudi mangulai dope rosa halinari hal akolai mabuat sinamot marang pinahan ni isi ni luat pangaribuan dorot sigotom ima di tahun 2002 songonot do pangalahona. Masay sobu jui hamusuo ni gugu sumilam hutagalung do raja ni panggabean. Jadi lau magugu sumilam mokhara tuakola mangalo musunai. Jadi masay torok ma ro hal akolai madongani bana. Di bulus nasida masih pirok si mga bat saat ro silat dom naing siang pangaribuan lau tu silidung. Jadi mogdos ni roha masude isi ni pangaribuan mangabat nasida ala diripu na dopak nasida do ubai ro alai dung didok gugu sumilam dang na dopak kamu ami dalan alabasido si dalanan nami sumugut manasida jadi mogdalan manasida tu silidung mangihuton gugu sumilam. Jadi monang matutu gugu sumilam mokalon raja di panggabean godang mata bantaban dapot nasida alai dinalau mulak nasida tuakula ditaban masih gotom rokot pangaribuan dibuat ma opu bosuk siat sigotom do opu batu nahal siat batu nadua dihorus masude hoda hogbo do lobu ni isi ni luati di bae naung lawi isi ni luati ma di bae naung lawi isi ni luat ma pogus ubege hata ni musui nama dok hobet naitom soang songon na pok jolui jadi mapag mahalak sude so diboto bedongan na ihutonon na alai tutu dang pola sadia leleng masai ay pitok lao do ala halak kolai mabuan akat tabat-tabat nai. Asa sumat do pok niapa ni isi ni luat pangaribuan ujui tu pok niapa ni halak Israel binai ni halak Midian tung hira du do nasida di bain halak Silomi. Molodung mok tubuk nasida di sabi. Molodung mamuka adong pinahan na Roma nasida mangalap ima deba ala na ubain maksiat bagi isi ni luati di sipanganon pogos di panamotan dohot poguluson ay taki dohot hori do di pagulos halak ujui gadong dohot akka hapag-hapag iya sipanganon na. Dungi mulak bojoli tuakola manggogobema muse mangula hauma dohot pauli pogadongan jadi mabuka mangula mahalaki ay dungadong si pangadong sautik pogabiton ay dungadong si pangadong sautik pagabito pe nunga mamuka gumata ay nunga tagbay nasida lau tunadaw mangomo do mo tiga songonima pabay ni bojoli na hinan tuakau puta.